Allahu fid dunya. Kata Nabi, umat lôn umat nyang neubungkôh lé Allah lam rahmat. Kemanapun, dimanapun berada, selalu di dalam rahmat Allah Ta'ala. La azaba 'alaiha fil akhirah. Mengingat ka neubungkôh lé Allah lam rahmat, teuntèe han lé neuseksa di akhirat. Nyan saboh keuteuntuan Rasul, ya, untuk melegakan dalam kondisi apapun yang sedang kita hadapi, tapi pasti kita dalam kemenangan. Sebab Allah tidak pernah monopoli, mengabaikan kita yang hina dan lemah ini. Terus Dia mengawali dengan penuh beulai kasih sayang, sehingga Nabi mengatakan, "Ummati ummatun marhumah," umatku umat yang dirahmatkan oleh Allah. Ketika itu, la azaba laha, la azaba 'alaiha fil akhirah. Han lé geuazeueb, han lé geupeususah umat lôn nyang ka neuliputi ngon rahmat di akhirat, han lé neuseksa. Ajjalallah, telah menyegerakan Allah di dunia buat kita ini, ya, al-fitan, rasa susah, al-zalzal, gempa dan sebagainya. Nah, itu merupakan rahmat kasih sayang Tuhan ka neubi siksaan di dunia merupakan azeueb akhirat ka neubeuet. Jatah nyan susah di akhirat, ka neujok inoe. Ya, jadi jeuetlah saboh kesimpulan untuk melegakan batin tanyoe kemanapun tabergerak, tak perlu khawatir. Allah, innallaha ma'ana, Allah bersama kita kalau kita bersama Allah. In tansurullah yansurkum, kalau kamu menolongku, kata Tuhan, ya pasti aku membantumu. Nah, jadi ho nyang tajak lam rahmat. Maka uroe nyoe, peue neuk peugah mantong di neuk dengki tanyoe lé musoh-musoh Islam, musoh Allah, han jeuet dengki. Sebab nyoe yang dia serang adalah fisik, kalau hati nggak bisa, ya. Hati yang lega sama Allah, kita berjalan di dua titik. Betapapun kejadian, kita tetap tenang. Kalaulah suasana lingkungan susah, tapi batin tenang. Bukan se, ya. Te, teungoh te, bukan se ngon se. Kalau se nggak pernah ada. Sejak Nabi Adam sampai kiamat pun nggak pernah ada. Tapi kalau te, terpampang di Al-Quran. Dua titik, mari kita jabarkan sehingga kita buat tenang udép di dunia sampai hari sakratul maut. Fitan, nyan rasa susah. Nah, nyan meunyoe tacok bahasa gampông, ya. Bahasa gampông, Nabi sering geuumpamakan walidah, ibu yang syafiqah, yang kasih sayang terhadap anaknya yang dia cintai. Kiban geupeugah, ibu sangat berhasrat anaknya jangan malu ketika dia dewasa itu nanti bersama sebayanya. Kalau ada penyakit, ya, dia terus berusaha pakiban cara aneuk nyoe beusihat bugar dia. Sehingga pernah mak mengambil obat yang pedih, geuboh di tengah malam yang tengah lelap dengan alat bulée manok yang paling lembut. Itulah mamak. Geucok bulée manok nyang halôh leumbot, geulhab lam ie ubat, geupleue bak kayab tanyoe aneuk. Apa itu buat mama atau buat anak? Tentu jawabnya ke anak, bukan ke mama. Karena tanyoe gohlom na nalar bisa berpikir ke depan, bagaimana akan kita jadi malu di depan kawan-kawan. Kayab peuparot-parot gohlom na nyan. Mak awai kon ka geutampong hal itu oleh ibu. Maka ibu mengambil sikap, geucok bulée manok nyang halôh, tanyoe bék teungeut, bék mengganggu teungeut, peunyakét beusihat. Itulah Allah. Kali 1000 kali lagi. Meunyoe hana iman nyan bak tanyoe lam méuh jeuet taéh susah. U langét jih teubai kasu, éh langét taéh susah. Meunyoe mantong berseberangan hati ngon Allah. Allah kan Maha Latifun bil ibad. Dia itu Maha lembut, Maha penyayang, Maha pengasih. Tidak pernah arogan Allah terhadap hamba-Nya. Yang kita tahu, la haula wala quwata illa billah. Allah sabe geutreun bak derajat la haula wala quwata illa billah. Keu bukeuti meunoe mantong meuseujid dan sembahyang. Hana meuholi sembahyang. Alèh lhèe, alèh peuet. Nah, Allah geutreun tingkat tanyoe. Takira lhèe maté gata. Oh ban tatamah, peuet itanyoe. Geu Allah limong, tapi geutuléh peuet, itulah Allah geutreun bak keuleumahan hamba. Geutuléh peuet. Meunyoe Allah geucok sikap kuat, ya, hana si seumbahyang laén. Keu Tuhan kupeugah kah lagèe nyang ka seumbahyang keu kèe. Tapi Allah menurunkan dirinya ke tingkat hamba yang hina. Buka jeuet peuet lôn tuléh gata. Ya. Itu artinya Allah penyayang. Oh geubi nyang peudeh. Ya. Nyang peudeh itu terbungkus dalam susah itu ampun dosa. Ummati ummatun marhumah. Umatku ketika diazabkan dan azab akhirat di sini, bukan artinya Allah membencinya, tapi tidak. Karena Allah Maha Penyayang. Bèk lé malèe. Di depan kawan-kawan di akhirat, bèk lé malèe tanyoe kuto ngon dosa. Maka geuhapuskan dosa. Sehingga na hadis Nabi, hadis Nabi, na umat geuhnyan jeuet that sembahyang. Sembahyang limong watèe jeuet, iko jeuet, jeuet, kub sayang Tuhan keu jih. Lagèe nyan jeuet isembahyang hai tem ampôn dosa, kiban kupeugah si meutuwah nyan. Umpama tanyoe ngon meulintèe jeuet sabe, hantom itiep uroe keureuja, ka pih jeuet keureuja hai ibloe kayèe rumoh meusikrek pih hai. Timbul mengalir kasih kita ke dia. Kiban ulah hana ié jeuet that tapi hai beugat rumoh hana leubeh péng. Ubé péng sipajong hai bloe rumoh. Itulah hamba. Hai pahala nyan han trok bak ampôn dosa ubé glah wajéb. Sayang that Tuhan. Beungoh-beungoh ka mukum-mukum u seumeujid tapi han ampôn dosa jih kiban cara. Oleh itu Allah geucok saboh sikap, geubi peunyakét ateueh tuboh jih, geubi peunyakét ateueh harta beunda jih, geubi peunyakét ateueh keuluwarga. Iktinah, geutanyong lé sahabat, "Pakriban iktinah?" Cara Allah geubersihkan hamba itu, ya, phon geupeuhabéh atra. Nyang geupeugah lé Nabi. Keudua, seumaté peurumoh, udeblah seubeuna. Apa katanya, "Wahai Tuhan, hanya Engkau seorang lagi." Bak droe, "Allahu Samad, ya Tuhan, ya Allah, lepas semuanya." Ketika bening hatinya tidak terkait dengan siapa pun lagi, dengan hartanya, dengan anaknya, dengan bininya, ya, langsung dia lari ke Allah. Hati itu langsung lari ke Allah di tengah malam. Maka bala itu nikmat. Bala nyan bukan bala, nikmat. Geuhôi tanyoe masjid, berkumpullah kamu, berdoa. Ad-du'a'u silahul mu'minin. Doa itu senjata kuat, tak ada lain. Hanya doa kita andalkan ke Allah. Di dalam doa ada kehinaan. Ketika kita ka trok bak titik yang super hina, dekatlah kita dengan Allah. Tidakkah kita perhatikan Rasulullah mengatakan, "Perbanyakkanlah sujud." Kalau kamu ingin damping ke Allah, perbanyakkan sujud. Apa artinya itu kerangka? Kerangka kehinaan. Hina di sini. Maka geulah, bèk lalai gata. Jak keunoe, jak peuleumah hina gata. Beukumpul kamoe di masjid. Peuleumah bak lôn hina gata, ngat kuteurimong gata. Itulah, bak itu jadi nikmat. Barokon jih hana bala gohlom na pikeran jak u masjid jak beuyasin. Gohlom na. Gohlom na pikeran seumasa hebat tanyoe jak beudôh éh teungoh malam beuzikir keu Allah. Belum, belum, belum. Tapi dikala kita miskin, dikala kita sakit, perempuan sudah lari ke rumahnya, kita langsung lari ke Allah. Sudah pasti. Hati itu makbul. Até makbul di ketika sehat sejahtera, di pengaruh yang dia kasih dan yang dia benci. Ada dua pengaruh. Satu pengaruh kita sukai, kedua pengaruh kita benci. Itu makhluk keduanya. Kalau lepas dari dua titik itu, lepaslah langsung hati lari ke Allah. Hai meunyoe gadôh jabatan ka benci tanyoe, gadôh harta benci tanyoe, tanyoe teugaséh sehat, bugar, nyaman. Nyan dua boh nyan makhluk nyang paling rawan menghambatkan kita ke Allah. Tapi Allah penyayang, Dia melepaskan, memerdekakan dari situ. Diambil hartanya, diambil perempuannya, diambil jabatannya, tinggallah dia bersama Allah. Tiba di malam, "Ya Tuhanku, ya Allah, terimalah. Apakah masih ada tempatku di sisimu, Allah?" Ya Tuhan, nyoe kiban ibadat lôn po ka puluhan tahun. Meunyoe hana tueng nyoe, ya Allah, hana ibadat laén, ya Tuhanku, ya Allah. Bahasa itu tidak pernah ada selagi dia bugar. Tapi sudah sakit, ya, ya Tuhan, ya Allah. Sentuhlah hatiku, sentuhlah hatiku, sejuk rasa maafmu, wahai Tuhan. Kata ngon Allah. Maka di mana pun, di masjid mana pun hari ini, bergema membaca Yasin. Dafa'nal bala wal waba. Nyoe peue seubab Teungku na nyoe, oh, tapeulari hana laén seubaji kareuna na bala. Itulah bala itu terbalik nikmat. Bala nikmat. Secara pribadi, ampun dosa pribadi, secara umum, ureuëng serentak mengalih diri ke Allah, bukan lagi ke dunia-dunia. Ya. Nyan kheun Nabi bak sahabat. Sehingga jih ka gleh, kalau dia Aku matikan, wa ila rahmati, kata Allah. Kalau dia Aku pisahkan dengan segalanya, wa ila rahmati, ke ampun dosaku, kata Allah. Kalau dia masih lanjut usia, dia berjalan dalam kondisi bersih. Meunyoe jih hana jadi maté, berjalan jih di bumiku dalam kondisi bersih, hana di dosa lahir dan batin. Telah Aku hapuskan dengan bala yang Kuberikan ke atasnya. Nyan ka seunang. Oh, tangieng keunareuen ka seunang. Nyan saboh titik. Allah hana pernah beurangkaho, hana pernah keujam, hana geujak bakha sigoe pih Tuhan gobnyan. Geutreun that bak leumah-leumah. Tidakkah kita perhatikan? Ureuëng kafé 79 thon ka. 79 thon di kafé hana manoe junub, hana iboh jeukeut, tai sembahyang. Tapi pada dua tiga titik ya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dakhala jannah bighairi hisab, masuk surga hana hisab. Jeuet makna peue? Nyan keuh leubeh besar gaséh Tuhan. Iji 79 thon kai kafé. 5 detik digunakan dua suku kata itu ya, masuk surga. Teuma tanyoe nyoe ureuëng muslim, Jumat Ramadan, bersedekah, berdoa, berzikir, bertobat. Peue teuma ék na meupikiran neukeu han geuampon dosa. Nah, maka Allah memberikan baliho resmi di alam dunia, surga di akhirat, tapi maklumat di sini. Neraka di akhirat, maklumat di sini. Deh maklumat jih, baliho surga di sini kumpul taat dan iman. Iman dan taat. Meunyoe na basa ureuëng iman dan taat, ya, nyan ijih bergerak di pasangan, tapi dia masyarakat surga. Perhatikan baik-baik dan yakinkanlah. Meunyoe na bak ureuëng iman dan taat, hari-hari malam-malam, ya, nyan gobnyan geujak-jak ie matang, gobnyan masyarakat surga, tidak salah, tidak salah. Taat artinya menerima segalanya. Bahasa gasa seumatéh. Ya. Ketika deuh taeu ngon mata hati, Allah itu Maha Penyayang, peue nyang geupeulaku nyan karena sayangnya, bagaikan ibu peue nyang geupeulaku kebaikan karena sayangnya kebaik, itulah Allah. Itu satu dapat ketenangan. Satu. Yang kedua, pekerjaan Allah itu apa? Bala nyoe. Na kheueh gagasan Tuhan geubala lagée gagasan mak juga, ya. Mak supaya mendidik anaknya gimana sih? Mamaknya kan geuboh ôn pahit di payudaranya buat apa? Untuk geulah. Mangat mendidik anak bisa kekar badannya, jangan sabe makan nenen. Geulah usahakan. Apakah dia benci ke anak? Bukan. Ingin sekali mamak melihat anaknya mandiri, berbadan kekar. Maka geucok ôn meuheueng, geuboh bak nenen. Sekali dia hisap, sekali dia lepas, sekali dia hisap, sekali lepas. Akhirnya lepas. Itulah Allah. Geubri bala, geubri bala, geupeuluwat tanyoe bak donya, sehingga akhirnya kita lari, luwat hal nyang tacintai, sebagaimana bayi tidak lagi tersangkut dengan ibunya, dia sudah mandiri. Itulah hamba. Soe peulaku nyan trok keunan Allah neukeureuja. Meunyoe deuh titik keudua nyan laju sudah pasti mustahil tidak jadi tenang. Sudah pasti akan rasa nyaman dan tenang. Meunyoe deuh nyan lam beunak, pajan deuh meunyoe hana dikacau balok oleh dua unsur itu tadi, apa sih? Nyang phon bék na barang tacintai, nyang keudua bék na barang nyang tabenci. Itu pengaruh besar dalam lubuk hati seorang. Meunyoe leupah daripada pengaruh nyang geugalak hana lam até, nyang geubenci panak langsung bergabung bersama Allah. Itu sudah pasti. Deuh. Apa itu an-nur? An-nuru iza dakhala qalba infatah. Ketika an-nur masuk ke lunak hati, ke lubuk hati, ya, infatah, hati nyan teuha. Itu Allah. Maka hinan teunang. Taeu badan sakét, taeu ekonomi macet, tapi dia tidak pernah. Badan sagai macet, iman tidak pernah macet. Tuboh sagai leumah, iman tidak pernah. Semakin macet tuboh, semakin dekat iman ke Allah. Nyan dua boh titik ka. Lalu mari kita jabar dalam teks yang lain, ya, supaya ngat tenang. Maksud lôn tuan ngat tenang. Bék tanyoe meupeugah, ya, jak masjid. Masjid kan tempat Baitullah. Ada tiga, ya. Baitullah, rumoh Tuhan, masjid. Baitullah, Ka'bah, Baitullah. Allah mengundang hambanya ke Ka'bah. Bukan diapakan sih? Meunyoe ka geuundang, kon teuntée na peue geubri. Tanyoe taiwoe syedara ipai peureulak, teuntée ka lheueh taboh panah, ka lheueh takeubai cumbak. Manok ka lheueh takurong nasi. Tatelepon, kawoe ju tanggal Rabu, tanyoe pri mandum. Nah, tiap kita panggil dia sudah pasti ada apa-apa yang kita berikan. Itulah Allah. Kenapa Allah manggil hamba ke Ka'bah? Na suatu keu Nabi yang sangat super hebat. Kenapa Allah mengundang hamba ke masjid? Itu pun ada suatu yang diberikan. Yang paling super istimewa Baitullah, qalbul mu'mini, ya. Até mukmin Baitullah. Inna aradna al-amanata 'alas samawati wal ard. Kami, kata Allah, telah kami tawarkan ke langit bumi, tidak mampu mereka. Wa hamalul insan, menerimalah oleh insan, hatinya, ya. Maka kata lain, langit tidak bisa menampungku, juga bumi tidak bisa menampung, hanya hati hamba-Ku yang mukmin sajalah yang bisa menerimaku, kata Allah. Begitu dekatnya hati. Kapan sih dekat itu? Bila telah lepas daripada yang bukan Allah. Makbul. Hati itu makbul dekat Allah kalau dia lepas, tidak terikat oleh yang bukan Allah. Nyan baru teuh ngon Allah. Maka kamoe awat trap geulah lé Allah. Nyang tujuan geutarik, ka na pikeran tabeuet Yasin, mohon maaf, sampai na pikeran teuk suwa lam jurông. Kiban cara taharab that Allah, hak toh peulaku lé. Teuk suwa jurông jak peucrok jén. Tapi peuleueh taingat lôn tuan tanyoe mandum, kalau kamu ingin menguasai alam, alam jagat raya, kalau kamu ingin jadi raja, ya, berkawanlah bersama Allah. Akan Aku, kata Allah, akan Aku tundukkan semua makhluk-Ku ke kamu kalau kamu bersama-Ku. Lepaskanlah yang bukan Allah. Na peuleueh takuasai sesuatu, tameudeh peunyakit, peutôi ngon Allah. Nyoe kheueh ka itémé rahsia lé ureuëng non muslim, maka dipeugét provokasi propaganda, bék na doa. Itu tameuiman bak pintoe Ka'bah nyan super teumpat geuteurimong doa lé Allah. Sekali haji 4 juta manusia. Apa salahnya kita berdoa 4 juta orang muslim? Untuk menghancur orang-orang non muslim. Tapi gohlom na gagasan nyan, karena ka isuntik ata kafé lam panglima pimpinan mat pong hinan. Nah, peue salah? Ka geusurat lam Quran geuyue meudoa. Tapi sejak terdirinya ureuëng keu haji sampai haji barosa, hana pernah doa di binéh Ka'bah. Meunyoe tatem keudroe ka keuh, hana tem, jauh laju. Nah, nyan ingat ka. Hal nyan lôn tuan keuneuk peugah saboh titik teuk, nyan ka saboh maksud leuga. Lôn tuan ulang beu teuk bèk gadôh. Allah penyayang, ya. Nyan geubri bala nyan geulah tanyoe ngon donya, ngat jiôh ngon donya saboh sudut, saboh sudut geutarék tanyoe toe ngon Allah. Ingat, nyan payah hafai, lagèe hafai 3 kali 3 9. Meunyoe kon tatem meunan hana aman, hana teuhati, sempit udép. Bu na, eungkôt na, rumoh na, kendaraan na, bajèe na, tapi hana pernah tenang. Pakon? Karena udép hana damai bersama Allah. Itu satu. Yang kedua, taiman rot qidam, ya. Qidam bahasanya azali, dua bahasa. Ya. Jadi, watèe taceureunoh muphom, nyan di masa qidam nyan, di masa azali nyan, ka lheueh geutuléh umu tanyoe, raseuki tanyoe, maté tanyoe, seubab maté tanyoe, ya, kaya tanyoe, gasien tanyoe, jatuh jabatan tanyoe, jatuh kaya, ka bèrèh. Kheun lam Quran, "Fi kitabim mubin." Ka lheueh meutuléh. Meunyoe ka meunan kheun, "Fi lauhim mahfuz." Ya, nyan bahasa Quran. Bahasa iktikadnya, si dalam azali kheun ka na nyan tidak pernah bertukar-tukar lagi. Nyan nyang keulhèe. Meunyoe ka na nyan, soe keuneuk peukaru watèe tanyoe lom? Hana lé ureueng peukaru. "Qul la yusibana illa ma kataballah lana," tidak akan tertimpa ke kita, ya, melainkan barang ka neupiléh lé Allah di alam azali, di alam qidam. Ka tuléh, tum rhot sperma tanyoe. Lam rahim ummi prak geucok lé malaikat. Ya Allah, nyoe jenis kelamin jih laki perempuan kah, berapa umurnya, berapa rezekinya, berapa napasnya? Tuléh sekian, sekian, sekian. Nyan ban. Nyoe iman tu taneuk pernah ngerti bèk, keunong nyoe keunong jih, nyang pengaruhan susah. Teungoh tapajoh bu teungoh susah. Meuseujid susah. Sabab pangkai han sép. Nyan ka lheueh tuléh lam sperma bibit zat telur kita dulu ya. Ka lheueh meutuléh umu sekian, maté jih rhot ceueng u, maté jih teunggelam di laôt, maté jih muphom ngon teukuleut. Nyan salah jih. Gasien jih bak thon nyoe, jih thon nyoe pulan, pulan, pulan. Nyan geujalankan. Geukheun teuk, nyan geucok bak nisfu Sya'ban, sab geutukar lembaran setahun ke setahun. Akan barang yang kita kerjakan esok sampai tahun depan. Kenapa susah? "Lan yusibana illa ma kataballahu lana." Tidak akan kena sekali-kali, walaupun duri yang halus sekalipun tidak akan kena kita, melainkan itu sudah geutuléh lé Allah lam Lauhul Mahfuz. Ya, jadi bèk ya, man meunoe na geupeugah lé Umar bin Khattab, di teumpat wabak, miseujid tanyoe Aceh, ya, Sumatera, nyang keunan batas peumisah di perbatasan, di Sumatera nyan ka keunong wabak, ureueng maté teugageueng di hinan. Nyan tanyoe Aceh hareuem berjalan ke Medan, orang Medan haram keluar dari Medan. Itu saja. Aktivitas kita biasa-biasa, enggak pernah terpengaruh. Lam bèk tajak u gampông jih geupeuhareuem, ureueng gampông jih jak lé geupeuhareuem. Itu saja kita beriman. Nyoe ka gulong musala, na mampu lé bagi. Ka seumayang simeter sidroe, kiban peungecut. Nyan ureueng hana iman. Ya, jadi taingat, takeumbali keu azali, tanyoe ka siap. Mandum Allah hana geutuka-tuka. Bahasa bangai jih meunoe, ngat mangat, ngat mangat. Lôn tuan maksud nyak nyaman tanyoe bèk lé keunong peungeut deungon haba-haba provokasi. Tanyoe taudép ngon hi droe teuh. Nyan hi tanyoe ka lheueh geupiléh di alam qidam. Tanyoe hon tajak teutap hi droe teuh. Hon tajak teutap raseuki droe teuh. Hon tajak teutap nafah droe teuh. Hon tajak teutap mawöt droe teuh, hana rot laén. Jadi, sebagaimana han jeuet tapinjam ruman gob keu tanyoe, meunan keuh bala gob teutap han keunong tanyoe. Berimanlah. Lagèe wajah gob han jeuet tapinjam lé tanyoe tajak u luwa nanggroe, meunan keuh bala nyang hana geutuléh keunoe lam eumpung bala taéh teutap han keunong. Nyan iman. Nyan beuna nyan. Nyan hana meunan gét goe sabe tanyoe. Nah, iri dalam nikmat donya, kok parah peunyakét até. Meunyoe na nyan Tuhan tulông, alhamdulillah udép seugar bugat nyaman, ceria-ceria udép tanyoe biasa saja. Tanyoe bersama Allah. Allah sabe-sabe geudong sajan tanyoe. Nah, kembali ke itu bala ya. Nyan meunan hadirin rahimakumullah, di dalam bala tersimpan nikmat. Lôn tuan ulang sigoe teuk, tanyoe ka geupeusapat jak meudoa, rajin salat, tanyoe ka wakeuh tanoh juana, tapi kadang maté nyoe saboh masa enteuk, Allah péng tagulam-gulam, tameuseudeukah, hai tueng tamubloe hana barang lé. Nyan ingat nyan. Ingat beugöt, seumeujid teungoh le peureulèe nyan. Ha, hana pat tapakèk lé. Nyan trok Allah pun keupeugah neukeureuja. Lagèe neukeureuja neupasoe nuraka pun neukeureuja. Ka lheueh geupeugah lé Nabi, bèk sang-sang teuk sulet Nabi. Nyoe hana keureuja sang, peue sit peugah Muhammad jameun meudeh. Jadi keureuja, "Hadza ma kanaztum," nyoe harta nyang kamoe sembunyikan. Geupeuleueh bak rhueng keupeue, ka lheueh geupeugah Nabi, bèk ka trok harta, bèk ka beukukan, ka peujalankan. Meunyoe ka beukukan meularat droe keuh. Ya, jadi keureuja Tuhan ka lheueh geupeugah Nabi, geupeubeunar Nabi geuh lé Allah. Ya, ban bèk salah muphom teuh. Kon kuéh Tuhan. Karena sayang Tuhan. Lagèe tanyoe keu na méuh teuh. Na méuh ka itam méuh. Kiban tapeunuwoe clear méuh nyang asli ho teumé bak seupôh. Taseupôh bak pui pun karena benci keu méuh kon, karena brat tasayang teuh. Maka taseupôh ngat ibadah kilat. Meunan keu Tuhan, ka geupasoe nuraka, kon geupasoe, geuseupôh, nyak iwoe clear iman nyang murni sigohlom meulawok ngon hareuem. Ka gleh, baru masuk ke syurga. Bèk peugah keujam Tuhan, tidak pernah Allah itu kejam. Nah, hadirin rahimakumullah, nyan keuh mudah-mudahan lôn tuan tanyoe mandum semakin Allah memberi cobaan, semakin kita kokoh dalam persatuan, kuat dalam amalan, kita terus bersama Tuhan uroe ngon malam, hinan mendapat ketenangan. Hadirin rahimakumullah, nyan keuh ban mantong lôn peugah biôk nyang menyangkut bala bèk ya, ka lheueh geutuléh. Hi tanyoe han meutuka, bala tanyoe han jeuet keunong gob. Meunoe mantong deuh saboh peristiwa di jalan. Aneuk manyak lam lingku, ma mat aneuk manyak, ayah bak honda, keunong teukulot rot pruet moto ma ayah maté, aneuk han maté. Soe peubuet? Allah. Nyan mantong cara-cara bangai, peue jeuet ka buet. Lam bèk tatamong nanggroe bala. Tanyoe ka bala bèk tateubiet sagai. Aktivitas meukat, jak seuji, jak beulanja ju, jak beuet jak ju. Bak ridha Allah. Kadang-kadang trok maté, maté bak ridha Allah. Maté tan itu dakhala jannah, tamong syurga. Bèk ya-ya. Ha, jadi lagèe nyan leubeh kureueng, mudah-mudahan menjadi rahmat keu lôn tuan dan tanyoe mandum, semakin meyakinkan kita ke Allah, semakin rajin beramal sungguh-sungguh, sehingga trok geujemput tanyoe dalam posisi rajin dan sungguh-sungguh. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.